Shalom marihita salutna akamanami nanami. So ni manang di hamuna aka amanami nanami nami tu live streaming marhite YouTube ni Huriatai Bandung Reformanda hutabi hami hamuna selamat hari Minggu manang di hamuna. Atong hatani tu hatta masih patu begiota ima di Minggu pawaluhon dung Trinitatis ima sian sada Musa bidu 20 alu mamukamai sian ayat 10 sahat rudi 22 dapai utihut ma di bagasan rohat taganuk. Alai borha do anggo si Jakob sian Beerseba laho tuharan. Jadi tolhas ma ibana tu sada parbornginan gabe marborngin ibana disi. Ay nunga mati mata niari dungi di pabuak ma akabatu na di sini bahen halang ni uluna laos modom ibana di sini. Dungi marnipi ma ibana di idama sada tangga na pinagohon tutano tol hasro di langit ia ujungna. Jadi idama sai marnaik mijur siani akka suru-suruan ni debata. Jongjong di gijang anggo jahuba jalanin nado audo jahuba debatanio pum si Abraham doho debatani si Ishak ia tano na pinodoman mon lehonokku matuho doho tu pino parmu jala subukon orbuk ni tano on sugut torok ni pino parmu jala akararat ma hamu tu hasudutan doho tu habisaran doho tu utara doho tu dang sina jala dapotan pasu-pasu sugut nasa marga di tano on marhite hite ho pino parmi idama sai donganakku jala ramotakku doho manang tu dia peho mangalaka jala togihonokku doho mulak tu tano on ay dangta di konokku ho da jolo sahat hubain na hupar baga-baga tu ho dungi tarsunggul ma si Jakob sian namodomi jadi di dokma inganan ni jahuba dook kape sopa moto aku jadi mabiar maibana nin nama nasokal situtudo ingananon daktar bahen soon bagas ni debata jala babapitu ni langit dungi hehema si Jakob sugut manugot nai dibuat ma batu pinarhal langulunai jala di pajongjong bahen partinadaan jala di usehon miak tugi jangna dungi di bahem magoar ni inganani betel nama lapatan bagas ni debata laos lusdo goar ni hutai anggo nasai laon dungi marbaga-baga ma si Jakob ninado molo didongani jala diramuti debata ahu di dalan nahu dalanion jala dilehot diau sagu-sagu si panganon dohot ulos si parulos sonoton jala marsonak-sonang ahu mulak ditogihon tu bagas ni damang sai jahubama debatakku jala batu nahu pajongjongon bahen partinadaan ima gabe bagas ni debata jala sudi nanilu hommu tuahu parsapuluokku mai tuho ido nang sahatnap hudian itu hatta marujahan di parsaurata nang ditikiom marhite topik ni Minggu Allah yang menyertai melindungi padonganion doho pangaramotion ni debata sada barita nauli lasni roha dihita akamang inang ima takas bohado tahe molo di setiap perjalanan kehidupan kita pasti menjadi sukacita kalau Tuhan yang ikut menyertai
melindungi kita. Alani adong disihagugoon, adong habaranion lau mangalakka nang tujulo di pardalanan ningulutay jupa madisi akamanginang parulupo-lupo di nguluta doho sonang ni roha alata pangasahon jahuba di bagasan ng nguluta. Imanuaeng natabiring nang di pardalanan jala pardongan yon ni debata di si Jacob. Alanido takas bohado tutu marhiti ngulu ni si Jacob di pardongan yon ni debata nang di bana maninggalhon keluargana amana inana dohot hahana si Esau. Aboto bohado tahe di baritana. Alani ikon nang matua si Ishak di judo anak kona si Esau asa dipapehon sada pasu-pasu nang tu ibana alay tarbortik mai tu inana si Rebekka gabi didok matu siap pudani tu si Jacob songono padok ni amam naing bahenon na jelehonon na pasu-pasu hapi nakaninga disuruh nang si Ishak marburu nang tuharangan anggo nang si Esau alay tordihala puti inana ma didok nang tu si Jacob asa dibahin songon na didok tonahon ni natorasna ima si Ishak alay didok si Jacob do ay adong do di bana akka nang bulu manang asing do sian ang anong may tabay penong buba ni habingi molo di jama sa turkungmu tu tanganmu tabay ma bulu kambing itu menjadi sesuatu supaya itu bisa dijamah oleh Ishak sendiri dipapihom ma oma dung dibahin akka dagagani macai uli si panganoni di pasah tu si Ishak alanido gabi tarpasu-pasu manang si Jacob dilihom mapasu-pasu dohot lasni roha ikon gabi sian homa pinopar dohot na tarpasu-pasu ma pinoparmu na mangrajay ma hosugot tu akasudut ni akasudut di situasi na sonima nang si Jacob majalo pasu-pasu romusen nang si Esau ay dido ay odo bapa upasama ay daw nakaning nga huleon pasu-pasu dangadong be diho pasu-pasu badangadong be ba akapudang nama diho sugot mardapot-dapot nang diho alani adong kiricikan kelihayan ni si Jacob di hati-hai ima tabering sada cerita alai dang donota di kelicikan, di penipuan ni si Jacobi sianon berengota alay bohado nuaing dung adong sakap ni si Esau iko mabunuh nang si Jacob dak tiara rohate akamanginang di situana songoni dia mengambil sesuatu hak kesulungan sian si Esau hak parhahaon jadi hal yang mustahil dan mukibui laka aku hakwate nang soni hita kamanginangate itu hal yang mustahil apalagi kita sebagai orang Batak saya dipatujulo do pamana molo mati nators hodo amangda hodo gabe na bertanggung jawab na manguluhon nang keluargaon akang gim nang ibotom ternyata ada mengambil mencuri hak kesulungan dari Esau sendiri di sidora naung dibain si Esau tahina rohana ikon mamunu taidamai di ayat 40 sada satu udutna bohado nang di bidu 20 pitui bohado sakapna di sido dibiginang inana si Rebekka musena adok tahini nang si Esau so laho maho tu di tehelaw akamangina tu hutani tulang na si Laban irotong lasani mga lapate jadi tutulang na si Laban do didok tu si maholao asa mobun rimas ni si Esau anong jadi di si mana mangulun di si marmahan jala 7 taon laliling na dibahen tulang nai asa jupangan na nang si Rahel gabi par di hutana
Ima takas di situasi unima di pardalanan ni si Jakob di titik rendah kehidupan ni ibana na macai posa dan adong betu dia be pangulunan ni ibana di dalam pertempuran hidup dia di namardalani bana arian doho bongin soina ba lilingna 1.700 mil dang binoto be dauna di pardalanan ni nang si Jakob di hati hai alay do nakaning mangulon ibana sa tokin dibuat ibana di parhalung ibana akabatu di naung mariak borngin di sima takas ibana mangulon istirahat sa tokin las di sima nang debata marhite nipi ni si Jakob di patuduhon debata nang tu ibana nang akka namasa dinipinay ima takas adong sadatangga na pa pinagohon tolhas rudi langit sa rudi ujungna di sima say marnaik mijur akka suru-suruan di beribana halongangan nasian debata laus di patuduhon ahudo jahuban di opum si Abraham do debatani si Ishak asa lehonokuma tuho akka na pinangido janji di debata kepada Yakub dia memberikan jaminan pemeliharaan hidup kepada Yakub. Yang kedua Allah akan memberkati Yakub sendiri. Yang ketiga memberikan banyak keturunan. Yang keempat Allah sendiri akan menyertai dan melindungi Yakub. Serta yang kelima menuntun Yakub kembali ke tanah perjanjian. Tanah yang dijanjikan kepada Abraham dan Ishak sendiri. Ima lasni roha naung di pasahat Jahuba tu si Jakob di bagasan nanguluna alanido takas dung hehe ibana sian namurumi di bering bana ma akana masa doho padohan ni debata di tonga-tonga ni nanguluna di bagasan lasni roha atong di parbatal ibana na kaningan nar batuina roh Tuhani di kesendirian di roha biar ni ibana takas di nguluna buhado tutu ibana di si jadi boido honota dinamasai di tonga-tonga ni nguluna na kaningan molo dipertahankan maju kena mundur kena bagai makan buah si malakama dia buhado pertahanok kudo di jabu di damangon totu tahini nang si Esau nak kaningan harus dibunuh iko pamation nado nang anggina nang si Jakob. Jadi di sini di keberadaan rasa bersalah di titik terendah kehidupan dari Yakub bapak ibu saudara, disitulah rencana pemeliharaan Tuhan, rencana penyelamatan Tuhan, providensia di bagasan muruna. Di Simaradidok di bahasa Jerman, Helgeschichte, sejarah keselamatan Allah terjadi bagi Yakub sendiri. Alanido hurian itu hatta meragam cara ni dibata akamang inang laho maju pakon menjumpai kita di ngulutaum marsa sahalak tidak kaning di patorang di ayat 12 dungi marnipi. Jadi banyak cara Tuhan ulinayate akamanginang di parjupangan ni si Jakob do tuhatai dipakai di bata nang si Jakob di warina di jajina di pasahat tu ibana takas asa gabi bagai-bagai bana doh naung di hatahud Jahuba tu si Abraham tu si Ishak saat tu pinoparna wilayah asa dipakai jala totong gowarna termasyur di nang di Portibion alanido sadalas ni roha di patadahon Jahuba hadiryonna tabunai tidak akamanginang ulinai ngulu na songoni di tonga-tonga ni nang si Jakob takas dijaji ni di bata di pasal na kening di ayat 15. Allah yang berinisiatif, Allah yang bertindak dakta di konokuho sojolo hu pasu-pasu akana hu parbaga-bagai nang tuho. Jadi Tuhan, jadi suatu dulu hatta tiak kamang ya Allah kenapa dia menipu
dia ada sesuatu kesalahan. Jadi dang persoalonota taringot tu nang penipuan yang mencuri hak kesulungan dari Esau, tetapi itu adalah kedaulatan Allah, Bapak, Ibu, saudara di tengah-tengah kehidupan dari Yakub sendiri. Alani moro nungga di bata na berdaulat, siapa? Bisa manusia yang bisa menentangnya. Kalau sudah hak prerogatif Tuhan yang berkenan juga atas hidup dan kehidupan kita. Siapa kita Bapak Ibu? Siapa kita sebagai manusia yang mampu menentang yang demikian? Alani ba unang surat-surat bahadu dibatati di jalo doa ka penipu daun disimak tapi yang nakaningan Allah berdaulat kepada seseorang itu siapa yang akan dipilih oleh Tuhan sebagai umatnya, sebagai pemimpin, sebagai yang berkenan di bagasan nguluna. Itu rata kasna kaningat ida di sada Musa 32 di pai baru dogwarni nang si Jakob ditransformasi sian gor Jakob penipu gabe Jakob pejuang berkat manangguar Israel. Ima berengota dirubah itu di Parsirangguton Nibana di Sungai Jabot dakupa luaho alija huba sojolo di pasu-pasu hoau di tonga-tonga ni nguluku ima Parsirangguton ni ibana rabdohot di bata atong margugu ibana pos rohana di tonga-tonga ni naong di pasahat di bata di bagasan nanguluna. Atong idonwaing hurian itu hata di papatar Jesus Kristus nang tuhita gabi anak doho buruna hita gabi ahli waris kerajaan sorgawi gabi satita tungulu nani warihon tungulu perjanjian nunga gabi adong dihita rekonsiliasi nai baru marhite hubungata dohot debata parsaurata dohot debata di bagasan nguluta atong nungata parsaulihoni akamang inang di bagasan nang nguluta atong marhite perjumpaan pribadi nakaningan betel bait Allah bagas ni debata takas di sido nakaningan tabering akamanginang bohado melakukan najar ibana merjaji itu di bata asa takas naung didongan di bata ibana di kesadaran na penuh di bagasan nguluna naung dihahologi di bata ibana takas do melakukan najar pajongjong nang odo bagas ni di bata bagas nauri do tutuon bagas haksomio don tempat kudus dari Allah ima di baini ibana dung tarida takas dini pinai dia mewujudkan bagaimana dengan komitmen yang sungguh diwujudkan dinyatakan Bapak Ibu dalam kehidupannya takas do nakaningan dilehoko aka pasu-pasu aka sagu-sagu para biton jala dia berkomitmen bernazar Bapak Ibu sapar 10 nanilehomi pasahatokuma di bagasan nanguluku. Bapak Ibu Saudara mari kita bernazar buat Tuhan bagaimana kita merespon apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Jangan ditanya apa yang diberikan oleh kita sendiri kepada Tuhan. Alai ahdo di pasu-pasu, di las di roha, di padonganion, ni debata, di perlindungan, mangalihon, nasihat Tuhani, di napar 10 tapahulak, muse akka amang inang, buidoi, nang di tonga-tonga ni HKBP. Olah di Bible 55, parhalado nga uring-uringan, di subi sadok HKBP. Hapi asa dinggado, huriay. Asa unang mangiburu dohami diaka parhubas ni HKBP nadi hutana lingling pe nadi bona pasugi pe nadi sude mata hedo honok kuate so dengan nami na julu di parmonangan ati jadi bagaimana asa dinggan jadi bernajar
buat Tuhan ketika memberikan apa yang terbaik. Nang tajalo pasu-pasu nasihat tuhatai akamang inang di bagasan nang nguluta di bagasan nang tikion. Apakah kita mampukan bahwa Tuhan sudah memberikan mangaramoti madongan hita soal topik ni minggu. Apakah kita sudah memberikan manang rodo hita tu bagas ni joro ni jahuba gabe. Adong doi na pating tengon. Adong doi holan na mangida rupa. Adong doi na holan nang mamuten. Bohado janita. Bohado akapagubasyon. Bohado on. Apakah kita tidak turun? Bohado bolo saat kita. Songon nang si Jakobi. Serip rohana. Pajongjong. On inganan. Hamuliaon. Ni jahubado. Idudok di pesalme ini. Huhaholong ido. Hajongjongan. Ni bagasmu. Ali jahuba. Takas dolot tay. Songon huria. Na mangulu hita akamang inang. Jemaat yang misioner kita. Alam itu bohado talehon. Nasihat Tuhani di tengah-tengah ni nanguluta. Jadi udok doi tuak kedak dan akon kita hidup dari persembahan. Sian hamulation. Udok doi. Jala ikut dohonon niak kapadita doi. Pangulan ni hakabe mangulu hita mang. Marhite huriaido na pinasahat ni akka huriai ruasi. Mulpi amang sentralisasi ng keuangan itu tetap juga dari persembahan dari jemaat itu. Jadi dang meilau majalo si lehon-lehon ni huriai daong. Las dorhaku itu si dua ditugu, tu si dua dibuan. Laho marhubas di tengah-tengah ni huriai. Kenapa kita malu yang diberikan oleh gereja? Ketika atong palehoma nalilehon ni huriai. Las dorhaku, angku hami las dorhami. Dak moto ala panguna, ala naposo ni Tuhani hami. Hudok tua kedak dana ko sudena, kuliah ho, ngasalo sebe siakangan. Hudok sian pasu-pasu ni Tuhan ini, marhite huriai, marhite persembahan. Kenapa saya malu mengatakan itu sebagai pendeta? Tidak Bapak Ibu. Itu adalah kesungguhan yang benar. Buasa hita maila, majalo sia silehon-lehon ni huriai alai tong seta pasa atong. Tutong atau mari kita mampukan bernasar Bapak Ibu ketika juga gereja itu menyampaikan kepada kita dengan nang pinapunguni nang huriai, nang tinang yakon ni huriai, nang dipasahat tujoro ni Tuhani takas doi. Itu naing di patu pahuriata pemberian hadiah kepada anak-anak kita yang berprestasi, juga kepada anak-anak atau yang kuliah yang diberikan bantuan dari jemaat ini. Jadi las durhat tatong ikon transparansi dan mailaw majaloi las durhaku. Ay hami pe di masai ile duto hami belti. Eko paditero majalo bajinalo. Eko masuk dua mamang termasuk di pekerja sosial dua mina. Babina edui. Laudui bang majali dang mail ahung nang jubah ningodo tu kepala lingkungan dahong amang termasuk di sada kriteria nang dihamuna di akka pekerja sosial badang mail ibe manjaloi las doroha ala ibai guar ni ibai disi idot tong jadi dang gabe dohonota maila ala mamaki badang maila daw taksong etong di jalo hapi maila dang maila mamaki daksong etong kita pakai, kita minta, kita pergunakanlah itu buat puji-pujian kepada Tuhan di dalam kemuliaannya. Alani tapasangak maakamang inang tuhatai songon naung di patupa si Jakob di bagasan nang nguluta tapasirip marohata abba-abbaan ni debatadope akapasu-pasuna marhite padonganion, marhite pangaramotion ni debata gabi guk ulu-pulu mahwamang inang dohot akan apos guk las di roha sukacita ma ngulumuna nguluta tuaka tikinaron atong di pasu-pasu tuhatama hita di bagasan nang takas pangahurota songon si Jakobi pangaramotion padonganion ni debata di bagasan nang nguluna Allah selalu menyertai melindungi kita di setiap perjalanan kehidupan kita. Amin martang yang mahita. Mau lihat marohanami Tuhan diho takas tutu marhiti jami tahun si Jakob di padonganion pangaramotion mali Tuhan. Molope di holson ibana mabahin nang
menako hak hahaon, hak kesulungan manipu ibana alai moloho Tuhan na bain progatif Tuhan yang berdaulat, siapapun manusia tidak bisa menentangnya. Di hodo pasu-pasu, di hodo mual ni haroruan, na wuli doho na dinggan, di padongan yomu, di hasosahan, di titik na terendah ngulu ni si Jakob, di parhasia kodo Tuhan, di parmudu hodo na nguluna, satu di lehoko, akka jaji wari, sada gabe guarna tarpasu-pasu, guarna bolon, akka pinoparna, gabi takas gudang, do dia kapasu-pasu, gabi berkat ibana tu akka na humaliang. Di pahusar hodo, di pahosik kodo, sian ngulu di bagasan hajahatonna, alay takas do, gabi di transformasi ho, tungulu hai baruon, gabi gohar Israel, gabi na merebut di akka pasu-pasu na siakui Tuhan pejuang berkat ibana di tengah-tengah ni nguruna atong di pangramotion ni si Jakob soni matuhan takas doho kami di pangramotion mu padonganan mutuhan di hami atong melorope hami tujurom sian serep uduk ni rohanami maro hami martangiang marsoba tuduh pamu pajongjongon naima haholongan nami ma bagas hamuliamu ali jahuba alainganan nabadia do joromon alani takas sian nasa roha sian nasa todi hupasat hami alani di pasat hotus Jakob soni Tuhan nang hami ikon bernazar mengucap syukur dalam segala hal mangalehon sian mual ni pasu-pasu dangadong dupi Tuhan siap persapulu natinonahon ni hatamoku leo kami alani Tuhan liom hami dang gabe sumur Tuhan pasu-pasum molo hupar leo kami tungulu ni akka huria program do pelayanan Tuhan lasma rohanami Tuhan pasahato sian nasa roha do sian nasa to dinami maruse-use maraba-aba do pasu-pasu lehonomu tu gadup ruas ni huria mauliate marohanami soni Tuhan laus di acara ni huria na pasahato cenderam piagam nang soni Tuhan pasahaton akasi leho-leho ni huriam pasu-pasu homai Tuhan asa gabelas ni roha asa dingok na sida muse huriam na pasaton nauli na dinggan naing matotong dingulu na sida muse bernajar na sida madok mauliate tuho marhiti nang hurie mauliate marohanami Tuhan pasu-pasu mahami salhukna di huriam ama ina na poso sekolah minggu Tuhan ak remaja di bagasan hasadaun namar hasadaun mauliate marohanami duhat diho terpuji maguarmu nama notong rudi saliling nililingna di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kita puji Tuhan tahut pasat pilihan kita.